Me na, me tub mos, tub ntxawg, ab, tsov tom zais plab no cas tsis teb luag li na? Niam, koj kuv tsi no? Tub, koj nyuaj siab tsi koj tsis nco qab teb kuv, kuv hu zoo ces koj tsis hnov na. Yog luag tsawm kiag los niag lus phem phem no ces mam hnov. Tsis nco qab teb. Muaj dab tsi? Xav yuav poj niam los? Hais txog yuav poj niam mas niam luag ntxhi yom. Tsis nyuaj li mas, koj mus xyuas dab laug tus me ntxhais poj dawb, seb koj nyiam ces mam li yuav tus ntawd rau koj mas. Yus ib co Hmoob dawb thiaj li qhaub qham, hais dab tsi thiaj tsis nyuaj mog. Niam, tus ko twb tsis nyiam. Tub, xyov koj xaiv lawv los lawv xaiv koj tsis muag. Cas tseem khiav tib tug niag npua rog tsawv lawm thiab kav liam.